unboxing ini. Astagfirullah. Kita buka gimana? Bentar. Ini gimana simpennya? Ada yang tahu nggak sih? Perbedaan aku sama kamu. Kamu jajannya beginian. Aku jajannya itu sayur-sayur. Gimana cara bukanya? Buka. Lagi dimintain tolong, guys. Wow. Lihat. Tuh pembukaannya. Tuh lihat. Aku nggak ada kuku tapi tetap bisa. Wah, ini aku yang buka. Ini ya. Lihat. Udah. Kita buka. Oh, ada penglaris. Tuh lihat. Apa dia tuh? Nah, terus tentu aja tuh. Tuh. Ini guys, bagus kan penggarisnya? Mampus. Maaf. Penggaris. Tuh. Kita lewat dulu. Gimana cara lewatnya? Salah. Oh, gitu. Aksa, avatar baru gacha live aku. Ya. Itu. Tuh, Bu. Lautin dong. Gimana sih lautnya? Minta tolong lagi, guys. Dasar bocil beban. Balik. Kok. Ih, jijik. Mati. Laut sendiri ah. Mana rautnya? Bego. Astagfirullah. Hafsa, avatar baru. Shut up, you can shut up. In you what Kita minta tolong ibu aku aja ya. Tapi itu gak boleh kelihatan mukanya. Nggak di review, ini namanya review itunya. Mari kita minta tolong. Tuh, sudah dijerawat. Kita lagi. Yang dirawat cuma satu ya, BTW. Tuh, lihat. Tuh. Ini serba Hello Kitty. Aku suka. Ada lautan? Tahu.
Tunggu lama. Sudah jadi. Masih baru. Kita taruh lagi. Kita dekor ulang. Bercanda. Aku kalau nggak salah punya kartu Labubu. Nggak tahu ini kali sekolah. Ayo dong. Mantap. Ini dari tadi belum habis-habis dah, tapi berkurang. Syukur aku ya biar bisa lanjutin video terbaru aku kayak unboxing ini. Lah, udah 2 menit cuy. Dadah, bye bye.